Sekan mejap dong, kan. Asal kéné-kéné ya dong, anu. Berapa yang deh? Pas jempol semua. Raris jero mangku. Tatkala sampun puput Ida Betara, yang ke polih nyalinggih dikit parumanan puput. Nggih, raris puput. Taler ring manggala angga secala, pramana nggih. Angga secala. Taler ring manggala jaga. Nggih, dados saking beliau nggih, ngranjing nggih. Tuah Ida Betara yang majeng langit. Majeng ke segala nggih. Segala Ida Betara wus masucian. Inggih. Awi Ida Betara sampun polih genah linggih. Mangda taler panjak Betara polih genah linggih. Semeton saking Gerih, kantun titiang semeton taler ring Batu Lantang, polih genah linggih ring ajeng Semeru. Inggih puput sampun ring parikrama. Jaga nglanturang pamargi budal ka Suang Jero utawi Parhyangan Ijen. Inggih, kadi sapunika titiang walanin manggala dua. Inggih, suksma dalan. Ngiring gitu nih. Ngiring gitu. Kamu mau kita getan. Keliling. Niki jaga nglantur, titiang ngaturang pakelem puniki. Duaning rahina dibi sampun kamargiang upakara kadi ngratep mangda jangkep sapailen ki Ida Dane Krama Desa Adat Batu Lantang nglantur ngiring Ida masucian ring palinggih riki ring Danu Beratan nglantur ngaturang pakelem. Dumugi malarapan upakara sane kamargiang sida rahayu jagat lan sedagingnyané. Suksema. Kaset. Nggih. Ampun sareng liu mriki nggih, jebol niki nyen. Bunga sareng papat manten nggih. Pengaman niki. Mangku, mangku, yuk. Pocalan ampun. Panitia sampun. Oh, yo. Jero sopir. Enten dados malih sisi. Oh, malih sisi. Oh, dulu, dulu, dulu. Dadalu, dadalu. Pak De, Bang sana nang, Pak De. Bang sana nang. Juga. Pak De, dadalu, Pak De, dadalu. Tiang jagi ngaturang pangelem ring segara, tiang nunas ica ring dana niki, mangdané ia mapica karahajeng karahayuan ring jagat tiang ring Batu Lantang. Sami. Rahayu. Rahayu, rahajeng. Rahajeng, rahayu. Jadi sudah berangkat boatnya ngaturang pakelem tadi dan kita tunggu Jero Mangku datang nunas tirta saking Danu Beratan. Ini ada Mang Sule, jaknya nih biasanya nih, Jaya Rama. Ikut ngiring ngaturang pakelem ke Danu Beratan. Ada bébék. Lanturang mangda rahayu rahajeng nyantos ring pasisi danu. Kénten, Pak De. Rahayu mauli rah niki terpantau sampun kayaknya mendekati Lombok. Jaga matulak wali taler. Rahayu sareng sami rah. Nggih, Pak De, rahayu. Terus. Ngelak nak ngatur pangelem. Oh, né apa? Suksma puniki sinareng sami dumados pamargi angameh tirta ring Danu Beratan, lantur ngaturang pakelem sampun mamargi antar. Mugi sareng sami taler jagat lan sedagingnyané mangguh rahayu rahajeng. Sampun puput mamargi, maka boleh kita sebagai kesah. Budal, jagal dos mriki. Dereng dumun, sané mundut Ida Ratu Gede Tangku Majeng Selem. Nggih. Mundur banten kidik. Nggih, wau raris mamargi ring pamedal sisi kangin. Nggih. Sareng sami, suksma niki nggih. Kenapa, kenapa? Tali ya. Ayah. Satu hari lagi sudah terlewati setelah kemarin prosesi ngratep dan mesucian ke beji. Hari ini prosesi mesucian ke Danu Bratan dan ngaturan pekelem juga sudah dilewati. Habis itu ngaturan ayaban dan Ida Betara mejangjangan di Pura Desa. Dan prosesnya masih panjang ya, sampai tanggal 19 bulan September, jadi masih lagi sebulan, dan selama itu Ida Betara bakal mejangjangan. Nah, di sela-sela itu nanti juga ada odalan Pura Dalem sama odalan di Kancing Bumi. Jadi masih ada banyak dokumentasi yang ingin saya bagikan bersama teman-teman di Batu Lantang. Jadi stay tune terus dan jangan lupa di-subscribe juga dan di-share jika dirasa channel ini bisa menghibur dan bermanfaat bagi teman-teman semua. Jadi sampai jumpa lagi di video dokumentasi berikutnya. Jangan lupa subscribe di Batu Lantang.